Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Oke, jumpa lagi dengan saya di Gus Vlog. Oke, sebelumnya mohon maaf lahir dan batin karena saya baru bikin video lagi dapat anakan burung perenjak lumut, bosku. Nah, ini perkiraan jatuh sarangnya ini, teman. Indukan burung perenjak lumut. Nah, lagi seperti ini, apa namanya, gugup dia. Nah, itu indukannya. Nah, ini teman-teman, nah ini adalah anakan burung perenjak lumut ya. Kemungkinan jatuh dari atas nih teman-teman, soalnya dia masih berbulu, belum penuh ya ini ya. Nah, kemungkinan jatuh dari atas nih, dari sarangnya nih, teman-teman. Nanti akan saya coba taruh kamera di sini untuk memantau indukannya meloloh anaknya di sini ya. Soalnya ini anaknya belum terlalu besar untuk keluar sarang, mungkin jatuh dari atas ya, jatuh dari sarangnya. Dan saya sudah cari sarangnya belum menemukan, tapi ini mungkin masih ada anakannya lagi, dan cuman satu yang saya temukan nih teman-teman. Oke, langsung saja akan saya coba taruh kamera di sini untuk merekam indukannya meloloh anaknya ya di sini ya. Dan nanti gak saya ambil ya, saya biarkan saja biar lestari di alam. Oke, langsung saja teman-teman, akan saya taruh kamera di sini untuk memantau indukannya meloloh anaknya ya. Oke teman-teman, di kesempatan video kali ini saya berhasil menemukan anakan burung perenjak lumut ya teman-teman. Dan di sini saya heran teman-teman, soalnya pas lagi saya mau cari rumput, ada indukan burung perenjak lumut sedang gugup sekali ya teman-teman ya. Dan alhamdulillah setelah saya cari-cari, saya menemukan anakan satu ekor burung perenjak lumutnya. Dan ternyata dia jatuh dari sarangnya kemungkinan ya guys ya. Dan di sini saya memantau anakan burung perenjaknya yang saya pantau dari jauh, dan saya tinggal kamera di sini untuk melihat induknya meloloh anaknya. Dan ternyata sekian waktu saya merekam, indukan burung perenjak lumut ini menyadari adanya kamera di sisi letak anakan burung perenjaknya. Dan burung perenjak ini nggak mau turun ya, soalnya kemungkinan dia takut sama kamera ya. Ada hal aneh berada di samping anakan burung perenjaknya. Oke teman-teman, simak terus videonya ya. Di sini saya berharap induknya meloloh anaknya. Itu momen paling berharga buat saya. Ternyata induknya nggak mau turun ya teman-teman. Dan di sini saya sudah merekam sekitar 30 menitan ya. Saya tinggal tadi saya pantau dari jarak jauh, dan saya berharap induknya meloloh anaknya yang jatuh ini ya teman-teman, dan berhasil ketangkap kamera. Ternyata momen yang saya tunggu-tunggu itu gak kerekam ya teman-teman, soalnya dia takut sama kamera mungkin ya. Oke guys, mungkin videonya sampai di sini, dan jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan dukung terus channel saya Gus Vlog.
Oke, salam satu hobi, salam kicau mania. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.